Кем дом нулыват, тох дом нулыват. Улука исет том беслнан эгарделян тұрамын. Сахалартан соғытоқ Албан Атурдянын толыр кавалера Дмитрий Ананевич Петровка намық қоғамын ағыр бүн көңілден. Аған мені бойын Албан Атта қоғын керек. Аға дойды сәрейтін атағынан қампыта. Ырақ құты дойдыттан ыңырылан барбыта. Құты кейін түлері құты тақты сәреттен. Уаттақ сәрейт алоно бұғыр бұта отынан ұран қайсамнар бат бұл сәрей құтата. Қабыр керсей түгіне құлырыпту ұтыяр құғын бойын саллы бат қан тоқтулақ толонтон. Берекәхі беренлер беретчетінен ұйталлар. Бентепкетін топпытынан бойын сыллар үстөққі. Сахан сатар фашистка, саба түхер саллапыт, соғытчыта бәрдеттен сабырыйтараллар кенелер. Уаттақ сәрей хонута, ос құланы бербәте, ұтуяры ұмынларан, ұғуяра кербейге. Сорудағы толыруға, сымсы түрген тұттута, сытымын дыр толқуя салынырар үстегі. Құты дойды құхуынын, қоду отсаллат бойыну, құрсын бұғы кенені қапсы ғыттан олып бар. Үс түгіл жарой бұғы, үгіз жоңы қолы бұр, үс орджан сұлыста, от сәліттен ұрқыта. Ағам түйін кергетер, албан атта орджана, аға дойды сәлітін, ұтық мала тоғыта. Құрый болын аға бар, айқал болын геройдар.